Vajtswv hnub no los ua koj tsaug rau koj txoj koob hmoov. Thaum wb tseem muaj ib tug me nyuam, zej zog tsis saib wb muaj nqis. Hnub no koj lub npe, kom kuv muaj feem ua ib leeg nyiam, wb thov nrog koj tshav ntuj mus ib txhis. Vajtswv hnub no wb los ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Thaum wb tau txhawb rau koj, lub siab lub ntsws ua hli, wb koj ntiaj teb, kom thiab pub rau wb muaj tub muaj ki. Hnub no coj tuaj fij pub rau koj, Vajtswv tsuas yug tau sab nqaij tawv, tiam sis sab ntsuj plig twb yog txog tsis muaj uas yuav los tso kwv tau txwv. Koj tsis yog tau koj fab, kom nws zoo thiab txawv ua lub neej, rau Vajtswv tau koob meej mus ib txhis. Peb yog ib qho tshwj xeeb los ntawm peb tib neeg thiab peb cov ntseeg Vajtswv. Hauv Vaj Lug Kub los nws kuj ntu zus los thiab. Thaum Tswv Yexus los Maivliag thiab Yauxej nkawd coj mus fij rau Vajtswv ntawm lub tuam tsev, ib tub Xamuyees los kuj coj tub Xamuyees fij rau Vajtswv ntawm lub tuam tsev tib yam nkaus li ntawd. Hnub no zoo siab, Cuas Xov thiab Zoo Nyem nkawd coj nkawd tus me nyuam coj tuaj fij rau Vajtswv tuam tsev no, twb yog tej no yog Vajtswv qab hmoov, Vajtswv pub rau nkawd thiaj muaj tub ki. Yog qhov no cov lus mloog thiab cov lus teb ntawm neb na. Ntawm Vajtswv pawg ntseeg thiab ntawm Vajtswv xub ntiag, neb puas cog lus hais tias thaum neb tus me nyuam loj hlob tuaj lawm, neb puas qhia txoj kev ntseeg hauv pawg ntseeg thiab Tswv Yexus rau neb tus me nyuam los tsis qhia? Ua Vajtswv tsaug. Rov qab nug neb hais tias, yog neb tus me nyuam loj hlob tuaj lawm, Vajtswv xav siv neb tus me nyuam ua Vajtswv tes dej tes num lossis tias pab Vajtswv, xa Vajtswv lub koob lub npe tus thoob neeg ntiaj teb no, neb puas zoo siab? Yog li ntawd, rov qab nug neb hais tias, neb puas xyaum ua neb lub neej kom zoo, ua qauv ua yam ntxiv rau neb tus me nyuam thaum nws me nyuam loj hlob tuaj lawm, ua tus qauv zoo rau me nyuam xyaum, me nyuam paub txoj kev ntseeg thiab xyaum neb tus yam ntxiv, neb puas zoo siab fij? Zoo siab. Ua Vajtswv ntuj tsaug, neb nco neb tej lus cog tseg rau Vajtswv thiab pawg ntseeg. Yog li ntawd, hnub no kuv muab neb tus mos liab coj fij rau Vajtswv. Lub sij hawm no kuv muab tus me nyuam kaj ntug no yog koob hmoov ntawm nkawd niam txiv, nkawd coj tuaj fij rau Vajtswv lub tuam tsev, peb los tso peb chim, peb los thov Vajtswv peb los. Vajtswv ntuj yog peb tus Tswv, koj yog tus tsim lub ntiaj teb tsim peb tib neeg, koj pub rau ntawm Zoo Nyem thiab Cuas Xov nkawd muaj tub muaj ki, koj pub rau nkawd muaj ib tug me ntxhais, hnub no nkawd zoo siab lub npe hu ua Kaj Ntug no, nkawd yuav coj tuaj fij rau ntawm koj, mas yuav ua koj tsaug, mas yog tus Vajtswv, koj lub hwj chim txawm pwm pab rau tus me nyuam ntxhais Kaj Ntug no, kom nws yuav loj hlob zoo thiab yuav tawg paj txi txiv rau nkawd lub neej. Tus Tswv, tseem yog lub sij hawm no thov koj lub hwj chim los txom kwm pab, tseem yog yuav mus rau kev deb kev ze, nce toj nqes hav nyob rau qhov twg los tuaj tiv thaiv tej kab mob kev nkeeg, tej kev nyuaj siab txhua plawv kom yuav dhau ntawm tus me nyuam Kaj Ntug no mus thiab. Pub rau nkawd ib nkawm niam txiv yuav muaj tswv yim plab plaws yuav tu tau tus me nyuam hlob zoo thiab nws yuav los ua koj ib tug me tub txib tub qhe, qhia koj lub koob lub npe mus thoob neeg ntiaj teb kom lawv los cuag koj los ntseeg koj. Es lub sij hawm hnub no cua thiab zoo niam nkawd coj nkawd tus me nyuam kaj nrig tus me nyuam ntxhais no tuaj fij rau ntawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig dawb huv lub npe. Amees. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau wb tus me ntxhais. Lub sij hawm no peb